guys, aku mau ngasih tahu kalian kulkas satu pintu dari merek Sharp. Untuk harganya di 1,6an. Dalamnya seperti ini. Dalamnya seperti ini ya. Jadi di sini dia ada freezer di atasnya. Terus ini ada 2 rak. Ini udah dapat ini juga ya guys, buat bikin es batunya. Ini buat naruh telur ada di atas. Nah, ini bisa kalian cicil menggunakan home credit. Syarat cukup KTP, proses mudah, cuma 3 menit aja udah bisa langsung bawa pulang kulkas Sharp impian kamu.